Emyr bod gweddi'r ysfawrth ond grwpiau tai. I'n gwaith yna, bod casgar y mis yn mynd at gwaith rhywbeth. Mwy o gwybodaeth. Yr oedfa yma, i allu dy bwlyd i a waith roi'r ysbryd i'w dyblion bod ti ar i dystolaeth am bywyd gwolaeth sgriniau ar y sydd. Diolch i ti bod siarad gyda fi trwy hyn i'n ddarllen ac yn ni'n wybodol mae ti dy hunan y Duw byw sydd yn siarad gyda ni ac yn adfywio ni yn dod i falle hyd yn oed heno a bywyd newydd yn tro cyntaf i rywun sydd yn farw yn ysbrydol. Diolch i ti am dair felly gwneud ni sydd yn ffwrdd felly gwneud ni'n goeth a ni sydd yn llawn gymaint o feiliau gwneud ni yn byr, yn llynteithio ni. A ni sydd yn wan ac yn ofni bod ni gallu cael neth i sefyll ac i beidio ofni. I fod yn ddewr, medio, i sefyll dros y ti. Fi gyda ni nawr, gyda Emyr siarad trwy fe ac ym mhob man arall. Mynd o'n peri na trwy'r unas, trwy'n gwlad ni. O adrwydd yn dyddiau anodd yma, yn gweddio bydde ti yn rhy gyrhaid, ac bydde ni'n gweld tywalliad o'r ysbryd glandi eto, a gweld ffrwythau hynny, yn cwperi sydd yn llenwi a gweld dy enw di'n cael ei ddyrchafu eto yn ein gwlad ni, fel mae wedi cael ei wneud yn gorffennol. Fi gyda ni na, a dde'n ei gwiriau, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Mae'n dda yn dydy fod gyda'n gilydd i foli Duw unwaith eto. A felly ni'n mynd i ganu rhif 4 yn y llyfr yma i ddechrau. Am dyfodau fil ar gan. Un prynwr i roi mas fawl a gogoniant fy arglwydd glân. Gorchestion mawr ei ras. Fy ngrasol arglwydd yr awr hon, i'th ganmol cymorth fi. A rhoi ar led drwy'r byd o'r bron a'n rhydedd dy enw di. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dy'n gilydd. Oh
Nawr nes i roi cliw bach yn yr emyn ola bore yma o beth fydda'n testyn i heno. Nath rhywun sylwi arno fe. A ni'n mynd i droi at Lefiticus 25 yn gilydd heno yma. A fi'n siŵr dawen amlwg pam wrth i ni ddarllen, ond Lefiticus 25, a na i ddarllen adnodau 1 i 17. Dyma'r ein Duw ni. Llefarodd yr arglwydd wrth Moses ar fynydd Sinai. Dywed wrth bobl Israel, pan ewch i mewn i'r wlad yr wyf yn ei rhoi i chwi. Y mae'r wlad i gadw saboth i'r arglwydd. Am 6 blynedd byddwch yn hau eich meisydd, nac am 6 blynedd yn tocio eich gwynllanoedd ac yn casglu ei ffrwyth, ond ar y 7fed flwyddyn bydd y wlad yn cael saboth o orffwys, sef saboth i'r arglwydd. Ac nid ydych i hau eich meisydd nac i docio eich gwynllanoedd. Nid ydych ychwaith i fedi'r cynheuaf a dyfodd ohono'i hun, nac i gasglu'r grawnwyn oddi arwynwydd heb ei tocio. Y mae'r wlad i gael blwyddyn o orffwys. Ond bydd unrhyw beth ag yn hyrcha'r ddeiar yn ystod y flwyddyn o saboth yn fwyd i ti dy hun ac i thwas a thorwyn, dy was cyflog a'r estron sy'n byw gyda thi. A hefyd i thanifael ac i'r bwystfil gwyllt fydd ar dy dir, bydd yr holl gynnyrch yn ymborth. Cyfrif 7 saboth o flynyddoedd, sef 7 mlynedd seithwaith. Bydd 7 saboth o flynyddoedd yn 90 o flynyddoedd. Yna, ar y 10fed dydd o'r 7fed mis, pargannu'r utgorn ym mhob man. Ar ddydd y cymod, pargannu'r utgorn trwy dy holl wlad. Cysegra'r hanner canfed flwyddyn, a chyhoedda ryddid trwy'r wlad i'r holl drigolion. Bydd hon yn flwyddyn Jubilee i chwi. A bydd pob un ohonoch yn dychwelyd i'w dreftadaeth ac at ei dylwyth. Bydd yr hanner canfed flwyddyn yn flwyddyn Jubilee i chwi. Peidiwch â hau na medir hyn a dyfodd ohono'i hun, na chasglu oddi arwynwydd heb ei tocio. Y Jubilee ydyw, ac yma i fod yn sanctaidd i chwi. Ond cewch fwyt ar cynnyrch a ddaw o'r tir. Yn y flwyddyn Jubilee hon, y mae pob un ohonoch i ddychwelyd i'w dreftadaeth. Felly, pan byddwch yn gwerthu neu'n prynu tir ymysg eich gilydd, peidiwch â chymryd mantais ar eich gilydd. Yr ydych chi brynu oddi wrth eich gilydd yn ôl nifer y blynyddoedd oddi ar y Jubilee, ac i werthu eich gilydd yn ôl nifer y blynyddoedd sydd ar gyfer cynnyrch. Pan bydd y blynyddoedd yn niferus, rydych chi godi'r pris, ond pan bydd y blynyddoedd yn ychydig, rydych i'w ostwng. Oherwydd yr hyn a werthir yw nifer y cnydau. Peidiwch â chymryd mantes ar eich gilydd, ond ofnwch eich Duw. Na fi yw'r arglwydd eich Duw. Amen. Na ni weddio dyn gilydd. Na ni droi at Duw mewn gweddi. O, arglwydd ein Duw. I ni yn diolch i ti. Ein bod ni yn gallu dod ynghyd i foli yn awr. Ac arglwydd fe glywon ni bore yma, dy fod ti yn rhoi ysbryd glân di i dy bobl. Ac i ni yn diolch bod yr ysbryd yn ein cynorthwyo ni yn ein gwendid. Ac yn diolch ein bod ni
fel dy bobl, yn gallu dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Arglwydd, i ni'n yn gallu dod gan wybod dy fod ti yn ein derbyn ni. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. I ni'n gwybod mor aml dyw ein addoliad ni beth rwy ti'n ei heiddi. Ac arglwydd, dyw'r hyn sy'n gennym ni i'w gynnig i ti ddim beth byddwn ni'n dymuno iddo fe fod. Arglwydd, ond diolch i ti. Yn bod ni'n gallu nesau at y ti, wedi ein llenwi ar ysbryd glân. Ac arglwydd, diolch i ti. Am yr cariad yna. Rwy ti wedi ei ddangos, wedi ei dywallt allan arno ni fel dy bobl. A ni'n diolch bod ni'n gweld fan hyn yn dy air di, y cariad a'r concern yna sydd gen ti ar gyfer dy bobl, i ddarparu ar eu cyfer nhw. Ac i ddod â'r rhyddid a gorffwys iddyn nhw. Arglwydd, ni'n gwybod bod air di yn mynnu gorffwys. Ac arglwydd, dy fod ti'n ei gorfod roi yn dy gyfraith di oherwydd fel pobl i ni ddim eisiau. Fel pobl i ni eisiau gweithio a chyflawni a darparu ar ein cyfer ni'n hunan. Fel pobl i ni eisiau ennill dy gariad i, ennill rhyddid, ennill bywyd, ennill iachawdwriaeth i ni'n hunan. Ond ni'n diolch dy fod ti yn gweud na. Na, ti yw'r un sydd yn achub. Ti yw'r un sydd yn rhoi ryddid a gorffwys a bywyd a'r hyn sydd angen i ni wneud yw i ymddiried yno ti. Ac arglwydd, ni'n diolch bod hynny'n dod drosodd dro ar ôl tro mewn cymaint o ffyrdd ac fod e'n dod drosodd fan hyn wrth i ni glywed am y flwyddyn Jubilee, yr flwyddyn yna o'r rhyddid ac o ddychwelyd adre. Ac ni'n diolch i ti, dy fod ti yn yr arglwydd Iesu Grist wedi'n gosod ni'n rhydd. A dy fod ti wedi trefnu ffordd i ni ddychwelyd at y ti. A hynny arglwydd am dragwyddoldeb. Diolch i ti. Dad, ni'n meddwl unwaith eto, mae bobl hynny yn ein byd ni sydd yn ddigartref. Bobl hynny sydd wedi gorfod ffoi o'i cartrefi a'i gwledydd. Dad, ni'n meddwl am y bobl hynny lle mae bywydau nhw am bob math o resymau a'r chwal yn llwyr. A dad, ni'n diolch i bobl felly. Y tlawd, yr amddifad, yr anghennus, y weddw, y dieithryn, ac i arglwydd i rai fel ni, yn ein angen ni. Diolch bod gen ti obaith. Arglwydd yn Duw, trig ar ha, wrth ni osgweli di fod yn dda. Dad, ni'n gofyn nawr arno ti fod gyda ni, unwaith eto. Trwy dy ysbryd glân arglwydd, wneud i goleuo ein deall ni, arglwydd a wneud i siarad â ni, wneud i ddangos mwy ni o'r arglwydd Iesu. Arglwydd wneud i'n trawsffurfio ni arglwydd, a wneud i'n codi ni i fyny at y ti mewn mawl. Arglwydd, gweithio mewn ffordd ti hwn, ti yn rhywbeth i ni yn ei ddisgwyl. Osgweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni. Osgweli di fod yn dda. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto o'r llyfr ymyne. Rhif 404. Llwydd, i bir efengil gras o profed pawb ei rhin a'i blas.
Cyhoedder llawn faddeuant rad a modd i'r brwnt gael llwy'r lanhad. Ymdeined sôn o gylch y byd, am angar groes ar Aberdryd. Cyfoded gwawr o galfari, a doed yr hyfryd Jubilee. Nw'n ni sefyll i ganu. Chi ddim wedi gallu osgoi dros yr dyddiau'r wythnosau diwetha yma. Y gair i ni ddim yn ei ddefnyddio'n aml iawn fel cymdeithas, ond fel fi'n gweud, mae wedi bod ym mhobman yn ddiweddar. Y gair wrth gwrs yw'r Jubilee. Jubilee. Nawr, cyn bod neb yn dechrau panico, yn meddwl bod fi'n mynd i fynd yn wleidyddol tu hwnt heno. Na, beth i fi eisiau gwneud heno yw i'n atgoffa ni fod y gair yma yn un sydd yn berchen i ni fel Cristnogion. Mae'r Jubilee yn syniad Beiblaidd. A pan i ni'n darllen yn y Beibl am y Jubilee, mae gennym ni rhywbeth fan hyn sydd werth ei chofio, sydd werth ei ddathlu. A ddim jyst efo treifl sydd yn edrych yn hyfryd tu hwnt, ond dathlu gyda mawl i Dduw. Nawr, y peth cyntaf felly sydd angen i ni ystyried yw'r cysyniad. Y cysyniad o y Jubilee, achos falle, mae'n bosib bod chi ddim wedi clywed y gair cyn y dathliadau sydd wedi bod yn ddiweddar. Felly, beth yw'r Jubilee? Wel, y peth cyntaf sy'n rhaid ni ddeall yw yn y Beibl, mae'r syniad o rhythm bywyd yn hynod o bwysig. Bod Duw wedi trefnu'r greadigaeth efo rhythm, efo patrwm. Dydd a nos, wythnosau, misoedd, tymhorau yn gwneud blwyddyn a'r blynyddoedd yn ei tro yn dod mewn rhythm. Y rhythm yma o waith a gorffwys, hyd yn oed cyn y cwymp. Mae Duw yn creu'r byd yn dydy 6 diwrnod o waith a diwrnod o orffwys i fwynhau y greadigaeth. Ac yna ar ôl y cwymp, mae'n dod hyd yn oed yn fwy amlwg. Mae Duw yn gweithio i fewn i'r gyfraith. Mae'n roi'r bobl yr angen yma bod nhw'n cael cyfnodau o waith ac yna cyfnodau o ryddid, cyfnodau o wyliau. Rhythm. I ni'n gweld bob dydd, yn yr lefel falle lleia, yr lefel ni'n profi dydd ar ôl dydd, ni'n gweithio yn y dydd ac yna ni'n cysgu'r nos.
Ni'n gweithio yn llyfurio ac yna ni'n cael y ryddhad yna o fynd i'r gwely a cael yn llygyn. Ar lefel mawr, mae dyn ni rhythm blwyddyn ond oes, lle mae'r tymhore'n pasio, mae yna adeg i hau ac i weithio yn y ceia, adeg i fedi ac yna adeg i fwynhau yr hyn sydd wedi tyfu. Fel fi wedi gweud yn barod o wythnos i wythnos nawr. Mae dyn ni'r rhythm yma. Chi'n gweithio am 6 diwrnod ac yna y diwrnod yma o orffwys. Dyw wedi rhoi 7 diwrnod, wythnos gyflawn. A ni'n gweld yn y Beibl yn dyn ni yma, Dyw yn dweud, mewn un man, cofiwch y 7fed dydd, achos ar y 7fed dydd nes i orffwys o'n waith i yn y creu. Ond yna nes ymlaen, mae'n dweud wrth yr Iddewon, cofiwch y 7fed dydd oherwydd roeddech chi yn geithion yn yr aifft a nawr chi yn rhydd. Gorffwyswch fel arwydd o'ch rhyddid. Mae'r cycles yma, y cylchoedd yma, y rhythm yma yn ymddangos yn aml. Bore yma, gaethon ni esiampl o cylch arall. Falle wnaethoch chi sylwi arno fe. Y Pentecost. 7 o wythnosau. 49 o ddyddiau, ac yna yr hanner canfed dydd, y Pentecost. Oedd yna'r sabath yna o wythnosau cyn bod y bobl yn dathlu y cynheuaf, ac yn dathlu rhyddid a gorffwys. Chi'n darllen mlaen y Beibl a chi'n gweld bod Dyw wedi gosod trefn o 7 blwyddyn. Bob 7 mlynedd oedd y bobl i fod i roi ryddid i'r ceithion. Os o'ch chi wedi mynd i ryw drafferthion, os o'ch chi wedi gorfod gwerthu'ch hunan i gaethiwed, yn y 7fed flwyddyn, o'ch chi'n cael eich ryddhau. Ac yna, mae dyn ni'r enghraifft darllenon ni yn Lefiticus 25. Yr enghraifft eithafol yma, yr saboth o sabothau, y flwyddyn sabothol o flynyddoedd sabothol, y Jubilee. 7 blynedd lle os i 7 blynedd, hanner canfed blwyddyn. Blwyddyn rhyddid. Nid just diwrnod o orffwys. Nid just gwyliau am wythnos. Nid hyd yn oed y flwyddyn o ryddid unigol, personol o gaethiwed, ond blwyddyn rhyddid i'r wlad. Rhyddid i'r tir. Ryddid rhag gorfod gweithio a llyfurio. Ryddid i fwynhau darpariaeth Dduw. A be bydd yn digwydd, oedd yr holl bobl yn maddau dyledion. Ac oedd yr holl bobl i ddychwelyd i'w cartrefi greiddiol nhw. Hynny yw, oedd unrhyw tir oedd wedi cael ei brynu a'i werthu yn y cyfamser, oedd hynny gyd fel petai'n cael ei glirio a phawb yn dychwelyd nôl i'w etifeddiaeth nhw. Nôl i'r ran o'r wlad oedd Duw wedi roi i'w teulu a'i llwyth nhw. Ar ddydd y cymod, pan oedd yr un bwch wedi cael ei ladd fel aberth dros bechod, a'r bwch arall wedi cael ei osod yn rhydd yn cario pechoder bobl i ffwrdd. Ar y dydd cymod yna pan oedd y bobl yn gweld bod nhw'n cael ei gosod yn rhydd o ganlyniadau eu pechod, oedd yr utgor yn seinio a rhyddid i gael ei chyhoeddi i'r wlad i gyd. Mae'n gysyniad hollol chwyldroadol, yn dydi? Mae'n wefreiddiol. Falle bydd rai o'ch chi'n cofio, nôl yn y flwyddyn 2000, oedd yna ymgyrch, Jubilee 2000, i geisio efelychu'r patrwm yma a maddau dyledion. Maddau dyledion
gwledydd oedd yn datblygu, gwledydd y trydydd byd fel o'n i arfer cyfeirio at nhw. Canslo'r dyledion hynny, ryddid, gorffwys. Mae'n gysyniad gwych. Dychmygwch hyn. Chi'n gaeth. Ac yna mae'ch ryddid chi yn dod. Chi di wneud mes o bethau a chi di colli'r fferm teuluol. Chi di gorfod symud i ryw ardal arall achos bod chi ddim a chartre mwyach yno. A chi'n dlawd, yr unig ffordd sydd â chi o fwydo eich hunan a'r teulu yw mynd allan i geio pobl eraill a falle pigo lan yr sbarion oedd yn cael ei gadael ar ôl. Falle ma'ch bai chi o fe, falle o'ch chi'n anffodus efo digwyddiadau, mae pob math o bethau yn gallu mynd o'i le yn dyn nhw, ond i berson fel na, person falle oedd wedi cael i gadael yn weddwn, ni'n cael esiampl o hynny yn y gair. Person falle oedd yn amddifad, person oedd... di cael ei hunan mewn sefyllfa enbydus. Byddai'r Jubilee, y syniad yma o ryddid, y syniad yma o gallu dychwelyd adre, nôl i'r means of production, yr pwynt, ynddo fe? Hynny yw, oedd pobl yn gallu cadw'r arian o'n nhw wedi wneud yn y cyfamser, ond yn y Jubilee, o'ch chi yn gallu dychwelyd nôl i'ch tir chi, ac oedd yn rhoi'r cyfle i chi i ddechrau o'r newydd. A falle bod chi wedi sylwi, a sawl gwaith erbyn hyn, fi wedi cyfeirio ato fe fel cysyniad, fel concept. A fi wedi gwneud hynny'n fwriadol, achos dio ddim yn glir o gwbl a nath y Jubilee erioed ddigwydd. Sdim tystiolaeth fod y bobl wedi gweithredu ar yr cysyniad hyfryd, prydferth, graslon yma oedd Duw wedi darparu ar ei cyfer nhw. A gweud y gwir, yr awgrym yw'r gwrthwyneb mewn manell lle mae Duw yn sôn am ei farn ar y bobl, am ei drygioni, mae'n dweud, chi ddim wedi cadw fy sabothau. Chi ddim wedi cymryd y gorffwys yna o'n i'n annog chi i'w wneud. Chi ddim wedi maddau a ryddhau i bobl fel o'ch chi fod i. A felly yn y pen draw, mae'r bobl yn cael eu cymryd i geithglyd yn dydyn nhw. Y symbol yna bod nhw dal i fod yn gaeth. Yn gaeth i'r gelyn, yn gaeth i'w pechod, yn gaeth ac yn disgwyl am rhyddhad. Yn disgwyl nes y daeth yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn ni'n dod at yr ail bwynt, yr corfforiad. Fi eisiau darllen rhan arall o'r ysgrythyr. Luc, pennod 4. Luc, pennod 4, mae'r arglwydd Iesu fan hyn ar ddechrau ei weinidogaeth gyhoeddus e. Ac yn adnod 16 ymlaen, ni'n darllen hyn. Luc 4, 16, daeth i Nazareth, lle roedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer aeth i'r synagog ar y dydd Saboth, a chododd i ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig, y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio i bregethu'r newydd da i dlodion. Y mae wedi fy anfon i gyhoeddi ryddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion. I beri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd.
wedi cael sgrôl a'i roi nôl i'r swyddog, fe eisteddodd. Roedd llyged pawb yn y synagog yn syllu arno. A'i eiriau cyntaf wrthynt oedd, heddiw yn eich clyw chwi, mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni. Roedd pawb yn ei gymradwyo ac yn ryfeddu at y geiriau grasusol oedd yn dod o'i enau, gan ddweud, onid mab Joseph yw hwn? Ac meddai wrthynt, diau yr adroddwch wrthi fydde hareb, feddyg iachad y hun. A dweud, holl bethau clywsom iddynt ddigwydd yng Nghapernaum, gna hwy yma hefyd ym Mrôd y Febyd. Ond meddai yn wir wy'n dweud wrthych, nad oes dim croeso i'r un proffwyd ym Mro ei Febyd. Ar fy ngwir wy'n dweud wrthych roedd llawer o wragydd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias, pan geiwyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis, ac bu newyn mawr ar yr holl wlad. Ond nid at un ohonynt hwy ar anfonwyd Elias, ond yn hytrach at rai gweddw yn Sarepta yng Ngwlad Sidon. Ac roedd llawer o wahangleifion yn Israel yn amser y proffwyd Eliseis. Ac ni lanhawyd yr un ohonynt hwy, ond yn hytrach Naman y Syriad. Wrth glywed hyn, llanwyd pawb yn y synagog a dicter. Godasant a bwriasant ef allan o'r dref, a mynd ag ef hyd at ail y bryn roedd y tref wedi ei hadeiladu arno i'w luchio o'r clogwyn. Ond aeth ef drwy ei canol hwy, ac ymaith ar ei daith. Bobl yn disgwyl am ryddhad, yn disgwyl am ryddid, yn disgwyl am orffwys, yn disgwyl am iachad. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod, a mae'n dweud, heddiw yn eich clyw chwi mae'r ysgrythyr hwn wedi ei chyflawni. Nawr, mae'n wir, dyw'r gair Jubilee ddim yn ymddangos yn yr adran o proffwydoliaeth Eseia. Mae'n anodd dychmygu beth arall gallai'r term yma, blwyddyn ffafr yr arglwydd, gyfeirio ati. Y flwyddyn yma lle mae'r carcharorion a'r deillion a'r gorthrymedig a'r tlodion yn cael ei ryddhau a'i bendithio yn y fath fodd. A mae Iesu'n dweud i fyd i dod mwyn cyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. I fyd i dod mwyn roi yr ryddid yma i chi. I fyd i dod mwyn dechrau y Jubilee. A mae'r Jubilee mae Iesu'n dweud sydd wedi cyrraedd ynddo fe, wel mae hyd yn oed yn fwy ryfeddol na'r cysyniad greiddiol yn dydy. Mae fan hyn, mae'n y ryddid nid yn unig i'r tlodion a'r carcharorion, ond mae hyd yn oed yn mynd i roi golwg nôl i'r deillion. A ni'n gweld hynny yn dyn ni. Chi'n darllen ymlaen, darllen am ei weinidogaeth yn darllen am y ffordd oedd gyda phobl, a beth oedd yn wir amdano, mae'n ei gosod nhw'n rhydd. A beth bynnag oedd nhw'n dioddau. Pa bynnag baich o'n nhw yn ei chario. Pa bynnag rwystrau oedd yn ei gwynebu nhw. Sut bynnag oedd effeithiau pechod ar y byd yn amlygu ei hunan yn ei profiad nhw, os o'n nhw'n dod ato fe mewn ffydd, oedd e'n ei gosod nhw yn rhydd. Mae'n helpu'r deillion i weld. Mae'n helpu'r cloff i godi a llamu a cherdded. Mae'n iachau'r gwahanglwyfus. Mae'n bwydo'r newynog. Mae'n croesawu. Croesawu pawb sydd yn anghennus, pawb sydd yn blinderog ac yn drwmlwythog i ddod ato fe. Mae di dod ar Jubilee. Mae di dod mwyn i bobl cael ei ryddhau a phrofi bywyd ynddo fe. Dyma natur ei deyrnas e. Mae'n casglu'r bobl anghennus, y tlodion, yr anffodestion, y bobl doedd neb arall eisiau. Mae e'n dweud dewch ato fi.
fe yw'r brenin sydd wedi dod i'n ryddhau ni o'n pechod ni. Mae e wedi dod mwyn i ni gael dathlu'r Jubilee yma gyda fe. Mae'n croesawu ni heno i ddod ac i brofi y ryddhad yma. A sut mae'n gwneud hynny? Wel, trwy aberth cymorth. Chi'n cofio'r Jubilee greiddiol yna'r syniad o leia, ond nhw fod ar ddydd y cymod. Aberthu'r anifeiliaid yna ac yna canu'r utgorn i gyhoeddi ryddid. Sut mae Iesu'n dod ar Jubilee yma? Sut mae ganddo fe'r hawl i iachau, i wella, i fwydo, i godi, hyd yn oed i godi'r meirw o'r bedd? Wel, mae'n rhoi ei fywyd yn dydy. Fe yw yr aberth cymod dros bechod. Mae'n dioddau ar y groes, yn cymryd arno fe ei hun, canlyniadau a chosb ein pechod ni. Fe hefyd yw y bwch dehangol yna. Mae'n cymryd ein pechod ni oddi arna ni ac yn ei symud e'n bell oddi wrtho ni. Mae Crist yn corffori, yn ymgnawdoli yr hyn oedd y Jubilee yn ei addo. Ond dyna mae'n un pwynt ola yn does. Achos fod Crist wedi dod a wedi cyhoeddi y ryddid yma, mae yna dal fwy i ddod. Fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola'r cyflawniad. Wel, yn ystod ei weinidogaeth mae'r arglwydd Iesu yn iachau. A mae yn gwneud pobl yn gyflawn, yn gorfforol ac yn ysbrydol. Wrth gwrs, mae'r arglwydd yn dal i fod yn rymus, mae'n dal i allu gwella a iachau pobl o bob math o afiechydon. Ond i lawer ohono ni, bydd rhaid i ni ddisgwyl. Mwyn profi'r Jubilee fel petai yn ei chyflawnder, bydd rhaid i ni aros. A dyna pam mae sawl adran sy'n sôn am yr hyn sydd i ddod yn gwneud hynny yn nhermau y Jubilee. Drychwch ar Rufeiniaid 8 gyda fi am moment. Rufeiniaid 8, adnodau 22 a 23. Fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn echneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig ond yn ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, rydym nyn a'n ochneidio yn o'n hunan, wrth ddisgwyl ein mabwysad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed. Ni'n disgwyl am yr ryddhad yna, ryddhad pobl yr arglwydd. Yna chi'n meddwl am 1 Thessaloniad. 1 Thessaloniad pennod 4. Paul yn sôn am yr hyn sydd i ddod, ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu, ac yn 1 Thessaloniad 4 adnod 15 ni'n darllen, hyn yr ydym yn ei ddweud wrthych ar air yr arglwydd. Ni fyddwn ni y rai byw a adewyr hyd ddyfodiad yr arglwydd yn rhagflaenu dim ar y rhai sydd wedi huno. Oherwydd pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgorn Duw yn seinio, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef. Bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi'n gyntaf ac yna byddwn ni. Y rai byw a fydd wedi ei gadael yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr. Ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus. Neu fel ni'n darllen yn 1 Corinthiad 15. 1 Corinthiad 15 adnod 51.
clewch rwyf yn mynegu dirgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond rydym i gyd i gael un newid, mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirwng cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninnau'n cael ein newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb, a phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sy'n ysgrifenedig yn dod yn wir, llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau, ble mae dy buddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Oedd y Jubilee gwreiddiol yn ryfeddol o beth. Yn addo rhyddid corfforol. Yn addo maddeiant o ddyledion ariannol. Yn addo y gallu ddychwelyd adre i'ch tir a'ch etifeddiaeth chi a dechrau o'r newydd fel petai. Yn yfodiad yr arglwydd Iesu Grist, mae'r Jubilee fel petai yn cyrraedd. A'r arglwydd Iesu yn mynd hyd yn oed tu hwnt i'r Jubilee yn yr Hen Testament. Mae'n agor llygad y deillion, mae'n iachau ac yn maddau pechodau trwy ei aberth ar y groes. Pan ddawen nhw, pan fydd yr utgorn yna'n canu, yn y diwrnod yna fyddwn ni sydd wedi credu ynddo fe, ni sydd wedi deheu, di aros. Llawer hirach na hanner canrif, ni di aros a disgwyl am ei ddyfodiad. Pam bydd e'n dod? Bydd ni yn rhydd, nid yn unig o'n pechod, ni'n barod yn rhydd o'n pechod, ond byddwn ni'n rhydd o farwolaeth, yn rhydd o ganlyniadau pechod, yn rhydd o'r holl bethau hynny sydd yn gymaint o faich arno ni. Dyma'r bren. Dyma'r Jubilee sydd werth ei ddathlu. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto i orffen. Rhif 240 yn y llyfr yma. 240. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fathraid, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod, dan draed. Ar y pennill ola, yn dweud hyn, mae'r Jubil dragwyddol yn awr wrth y drws. Fe gododd yr heilwen, ni gawsom y tlws. Daw, gogledd a dwyrain gorllewin adu, yn lluoedd i foli tywysog yn ni. Mae gynnwch ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Cael y fathraid
newyddio. O, arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti. Ie, fod dydd y cymod wedi bod a yr arglwydd Iesu wedi gwneud y cwbl ar ein rhan ni mwyn clirio ein dyled ni, mwyn dod â bywyd yn ei chyflawnder i ni. Dad, ni'n diolch am y pethau hyn. Ac arglwydd wrth i ni aros am yr utgon ola yna. Pan fydd y Jubilee tragwyddol yna wedi cyrraedd yn ei chyflawnder arglwydd. Cadwa ni, Dad. Cadwa'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu. Os gweli di fod yn dda. Dad, nertha ni. Bydd gyda ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.